asperges mem. Asperges mem. Asperges mem. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tunda nobis. Domine exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuum. Oremus. Exaudi nos, Domine Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, et mittere dinieri sanctum angelum tuum de celis, qui custodiat, foveat, protegat, visitet atque defendat omnes habitantes in hoc habitaculum, per Christum Dominum nostrum. Amen.